Nos ta hopi contento e siman di Tribon aki. Stinapa a organisa un programa cu tur e centro di bario y tambe cu e media bus aki. E media bus ta bay tur e centro di bario pa siña muchanan, ta ofrece bukinan, ta ofrece computadoranan y Stinapa, pasobra e ta siman di Tribon, nos ke duna un par buki. E buki aki e adventuranan di Stanley Tribon y su amigonan. Ta un buki hopi pret di e vida di Shark Stanley, un tribon martin, y e tin hopi problema y e mester proteccion di nos. Nos tin e bukinan aki, un fundacion ta yama Pew, nos tin e logo aki. Pew ta hopi importante na causa di proteccion di tribon y nan a duna mas cu 500, casi 1000 buki na Boneiru den tur e idioma. Y nos tin un buki di Papiamento, un buki in Hulandes y un buki in Ingles. So un buki pa tur e muchanan aki na Boneiru. Y nos ke duna e bukinan na e media bus pa tur ku nan ta hasi pa Boneiru y pa nos muchanan y pa e muchanan pa siña un tiki di tribon. Aha. Masha danki pa tur ku boso ta hasi. Nos tin un T-shirt tambe y nos tin un computer tambe, un Shark Stanley, e buki na un USB stick. Masha danki.